samung phongthok, tini bibhinno line department ni samung phongthok, 15 finance, 16 finance ni central jio je mai ma abo phongthok, Niti Ayog ni rang phongthok, village o ja phaimala abo mano, aro chairman rok brang abo kam mano. Ke crore crore rang chak phaini, abo pa, abo chairman rok ya bise abo kam, chairman member rok ya bise. Khe chwngma village no hamwi tamo ya khe abo rang no 587 village council no nang chong na gani 587 into 60 lakh khe calculation khe na gani. Msa kuti soha, prai 32,000 kuti ro sobi walo. Abo rang borsani rimar mase, si ADC ra, ADC rimar mase. Kintu abo rang bondo khe. Election khe khe ba, elected member twi mun karon abo maya, abo spokhemi BJP 35 koti phaio chole. Ek bosor se 35 koti rang ha tongphaio, abo village council tongkhe, aro elected member tongkha khe. Khe abo spo bondo khemi BJP. State o to BJP se run khe tongle khe tabo. Ar ba BJP no choha tongo. Chini ADC ni rang no chai suson kheye, brani jaga o development khe tongo no se development, development, development kau sai kila. Msule tre pia kila sinai chong. Tre msule kila sinai chong. Othocho chini rang bai se brani enjoy khe tongsi. ADC no develop khenai joto Tripura rajyo no development khenai se brani budget no tik nari. 32,000 koti Delhi diye saiti bola bole brale ADC somosto unnoyon khe bole tinse. Mampi ke ADC pam sai. Okay, abon bade otre pasisi. Tai bu samaroni khajna, roni tax je brang lamo, tini forest ni, nini agriculture ni, bibhinno department ni, tai bu sama hati makola, makola, road tax kola, nini chakri khenai kola, professional tax ni obono. Insurance ke bola, je ja business ke bola, kan ma abo tax abo le to je puri ho chunani sa. State government abo la tomo chunani sa de West Tripura sarkar bo bosoro asu rang revenue khajna maiha mo ma West de potrika phro 70-75 bosor ka question khene abo rang phro tham. Abo rang bro thangwi, abo chini chini khangla bo rang abo rang thangwi bro khorcho khe jonogon no sadi thang bele. Ei abo me abo thang abo 32,000 ma central ni twi mono chwng si chapung nai state ni nijeni own revenue yo khajna. Abo khajna le tin jora kuno sorkar CPM sabo phunukna ya, Congress sabo phunukna ya, tabo bortoman BJP sabo phunukna ya. Abo khe chwngno angno buka banai to public no. Nini aini rang se kintu. Nini aini rang se khe ang bo botol, twi botol bai khe taboro inclusive tax emo se emo. Saban buha paibo, bo mobile thaya paibo, chwng boro tax mani mo chwng indirectly, directly wngya, indirectly. Company khe bo chini thio ek dui puisa lab khe lanai, company khe bo sorkar no tax manai. Abo khe indirect. Ar hobra boro lab pai bo sa chwng. Company khe chini lab na ko. Chwngno bo khau sri chok, bo khau bri chok khe phamai ukhe mano 10 taka phakhe ba puro ba kuma kaya 20 rang mano company. Thaya je 5-6 taka profit khe to company. Aja government no khe bo ripima to kintu kuti kuti. Bo bebsa khe ni. Ei bo dekhe se sorkar le chole o. Road mane ake se tin to rang bo. Ni tini rang company kina company khe sorkar no rang, sorkar khe nono rimi are. Bo asuk no pang rimo, bo asuk khemo, are khemo, lama khemo chato. Abo chini aini rang no burai ni tensa bo. Ma khenai no daitto to brani. Je kono sorkar ni daitto to. Lama khenai ni daitto to. Twi rani ni daitto to. Current ni daitto to. Mami thik mote current riya. Chwng current bill mari khna bine. Mangna o masai. Niyom mote khe mangna sore. Delhi government mangna sore ni mang Tripura government. He? Ni nai ni rang no se bebsa khe. Abo ye sorkar ni daitto to. Chwng khe lama tongha mo se kama to. Chini ere khe lama kaham ya. Brang khe le bosi o he Durga Puja skang o he. Som black top takle kutui pai khe uchi Durga Puja skang o he. Khe ba chwng Kongbara tongma area ba pa, chwng ba lama kwrwi twi kwrwi. Bonani lama parinai uansuk PWD engineer bai ma salai nang. Buito ba kha thenai ya. Songni ni tao chini engineer hokra Milton Reang. Milton Reang bung sio, aboni sakhe Riton Kisa. A Riton Kisa no msu masa, kintu abo kok nani kok nai. Mang khe brang state government ni under o kam ba. PWD state ni PWD rok to chini under control ya. Khe chini ADC bo PWD tongo. Aro bo chini ADC ni bisingo sa rang tongba. 6-7 koti bai sara ADC elaka no develop khainai khe bole ma khainai. Lama tongma se koti koti tabo nang bo Longthing se tabo thumlai pa. Musuk pressure khe ma khe. Tei bo lama kam chole. Ta biskang Khedasora je uchi Bonpui pai phinai.